Phanta Nili Elitum Hanpu Jesus Christ Amen pen Alang li kang hon Alang li iklitumaphan Ikachechak Aning kang sang Lapen Alang li long pen Ilitum Kelong dun Ke ong dum ahirjume akardom nang litum kadu kawya Phanta kardom nang chipilo Pini nang litum pen dili kachithan rabji alam arnam alang aphan nili Bible ang ding ki enpon hinido isia bangke lahelo Roma soraphan Paul kitok akido ang ding pi kriketom ang ding so nerkepen kreisian lapen berta ke mielong pen nili ki enpon ke lapuen lahelo ho look kitok abirta ke me ang ding pi krepli ang ding so ingkoy rapopen ha thom kepra ke thom an lasi nili lahinia long pen ki enpon pen nang teman ke chethan rabria prang nili aprang si ang deng atheke hala Roma soraphan Paul ketok ang ding pi kriketom ang deng so nerkepen kresia along alamo nili ethe ningjelan banang ito pen chethanra Paul sang hukang thir alang li ilitem aphan la dak ikithan nili kitek damlong ke lapu hen lo ho ilitum makaya long isi a strategy ba a method ba ki claim ki dam nang ji RPD do nang ji ilitum chi sik nang ji ilitum ki sik ke dam ke akenang sot English pen pudam lo Christian strategy pulote like planning dopo organization dopo ikailong planning lapen organization ke akenang sot lasi Paul sang hukan thiralang li pulo Rom ang ding pi kriketom ang ding so nerket along kaching hon seroi apar ke thang aprenta chepedori pima tebok terei atum aphan kang hon abang ke aron an kroi petlo lasi Paul sang hui tema phanike than athega pelo haladak apreng nang litum apreng chepedori preng pulote ko pilo ilitum bang aphan ke chitu nang ji ko pilo ilitum bang aphan ke chitu nang ji ke Paul sang hui tema phan than lo bang aphan ki pi nang ji ke kang honan hello ilitum apreng ke pilo kang hon lamane kang hon bang aphan pinon pajirnon pu lapen apar akaprek ke chipadori lamane pelo bang pen chibohong ri bang pen chingchegri lam kan tang thak dunri akaheno ason an ke rimdun da renon babang aphan pida renon ki pinanji ke kang hon la ane ki jumelang tha nilita labang solam ke mathakran nang litum pen lam kachithan jia phanili kachi sigahut la por hi bom aphoy por hi lo non ke penang an nilita kachini dam dolo lalo la sia prangsa ka por hi pen ilitum ning chibilo na ilitum apreng bang aphan kachitu nang ji baki pinang ji ke kan hon pen apa akaprek akahenason ke chipedori birta ke melong pen ilitum karjudun long ke lapon hen puji Yesus Christ ilitum aphan ekethan Sony atomoso ken pondo la penang an atum la Bible ke lang tarlip atum la look itong abirta ke me anding pi krepli andeng so engkoy ra popen thom kep raket thom along ke endam bahala da kapaklang ke Jesus Christ akaya hud kopisi richuatum ke klem lo hala Herod Recho akaya hud along lason hem ki kim dam do building hai bhari building hai mi kim hala bang sut ke bhari are long si la pilo beng po anki hem ki kim pila son ilitum aphilim along theglong la pen kitab along ta por hilong la si ha Herod ke Caesarea Maritima tang ho anke hala
Jericho ตังหอฮะ Jerusalem ตังหอla pen thilimu koya jo anta hem ki kem pudo la sila bangso bahari building hem ki kem ke pu joy ke pen le ki kem kali richo tum hala bangso hut ke planning nang pik organize nang pik kamatha pangchim nang pik ne la bangso hem kim unjima kim un ema kim thekjima kim thekthema pulason apoi matha nang ko apoi planning nang ko Lason nak taksi hala ron ka chedan da mabang puta mo hem puji Yesus ki pulo parti sia tum ke hala sepahi tum bang suri ingkoi akaprek arecho ke alang li long sepahi do bang suri kep lasi la ron chedan dia prang ni chuhai unjima chuhai un ema pula dakta ka planning nang ko jo lasi ladak ka planning lapan organisation pu ilitum ningga cibidam ni risomaro korjang tum bayuratum ilitum lokacharli tum ke isa kenang sodlo ilitum lokacharli tum college kidun tum punon higher studies aphan punon kopilo akenang sod ke ilitum la planning lapan organisation nangji organized and reorganized pukipu the quality of a good leader is to organize and reorganize. Lamane pilo leader pulo tangte alang li ke organize nang po an ke la ka organize tang po te poi ka organize nang po kali alang li ka organize te jok ma jok chelang kapakeng ni dolang ma aveloma la si organize and reorganize organize nang po aku organize tu nang po but chisik nang po aku chisik tu nang po jo la hai ke ikai alom akenang sot ka chisik tang a son chok loma chok chema kapekeng nei dolang ma awe ma lai lang tar li peme nang ji pu las si hala nilita ha bi hek penta la ka khela pohon mu ke nining hang pik football tang ho cricket tang ho la pen ke kapreka volleyball tang ho la hai nili training ta dun pik lo ason akya khela penning arong chipi pik nili tum hala bihek angko ahut pinia ni ata isi hala dak nili ning dolang hala kesapoka po khela ta do kesapoka la akemen na pen akewai po khela ta interesting pik non alom nang litum chini ne la sila khela nili ki pudam jia bang ke sports stars atum ta isi akapatua long ke hai de jia phan ke latum ke organize la pen planning nang pik strategy pulo la siku pilo la bangso ala kapatua tum ke la ka organize nang ji ke kopilo alang litum kopipi lo training ke nang ji la ke exercise chod le alang litum ka organize nang ji but training ke nang ji pokali alang litum Kumantu si kesang ng jima. When to take rest, when to do exercises. These are important for a sports star. Non nili arta hut nili isi la kachapenang an kachari nili kaya pan nili kachari long ke lahalo nili badminton kapatua long coaching ke endun. Hala nili pan ki thana mang ko son si badminton kapatu ng jima. Nang than po warming up tang olahay nang than po ko son si la nili kapatu hut kapatu po ine kapatu jong kali hala dak feel it out po nang nili pan nang than do kapatu hut ta hala nili ko son no kapatu po nili che tek long nang ji po la anjo play with feeling po lun kilun tu ma aphan le lun kilun ke feeling chi padonot paso nak taksi kapatu ta lasi hempu Yesus Kristus itu mapan eketan ke lahan lo ikayang bong ke planning la pen organize nangji lasi non dili kapajut kang tung ke lahan lo hala pol sang ho kang thir kipu je hala kang hon pen apar kaprek ke nang preng che padori po the ke lahan lo Christian atum akandat ba aot adur ke kang hon hen lo Tumi diktal el tamajuro pinya bank anso si arsik muchor lo lasi ladak kip jom dam doho ladak
akinang sot ilitum ning kachibidam nang jike aprang sikela hello tactical preparation pu lapen ke hinya bangke concentration lasi ilitum tactical preparation mane ilitum hala isi a tactic isi a method isi ke klen ke dam abidi ilitum chirisi la abidi ke thek chot ke chok che ilitum la ke claim a hu chini lor pen che thek long lor pen si ilitum claim dam ponanji concentrate pu ilitum kamatha hadak pang chim dun pe menanji jo lason aphan si ilitum aphan ke hempu Jesu Christ ekapa matha pe metoi la pen ke ekape claim pe metoi lasi kaching hon arna maradatum neli la pini nang litum pen arna malam kachit thanra angkum kirip ke la henlo kang hon ke ajahat atum aphan kang hon chot lapu kali bisaralam Christian lo pura ni Christian aphan ching hon choji lapu kali Christian atum akang hon kachipido hode kapilo lada ke ilitum kang hon nang ji a duty anchot kali bontai ili Christian atum kidu kita a ot adun kadu kawe ahinta kang hon kachipido la hello English pen ilitum pudamji pulutel la puhen lo ho sen la pol sang ho kan thira lang pen ilitum kachali dunenji ke Saint Paul stress the role of love in all Christian conduct Saint Paul stress the role of love in all Christian conduct pu mane ilitum aphan Paul sang ho ikethan ikepereke la henlo ilitum anjat akam asai andeng kachingki kachithan kamatha pencheng lok ilitum hai hai a ot adur along ke kan hon kachepedo pen lasi nilining chithelo pini non adap pen ilitum moh arni kang sam lusoni anta lahai ka planning ahut lahai ka organize itum ke claim ke dam ka organize hut ke kang hon kachepedo pen le planning lo nan kang hon kachepedo pen le organize lo nan anki chok chedat lo organize chok chedat lo puti ning biri ning chipa siksakri ning chipa thiri organize and reorganize po alam ning chibira ilitum ke chisik lo nan chok chedat lo kichisik chok chedat lo puti aku chipa chok tu si aku chisik tu nan po la son si ilitum ke me pon bom chok pon bom thek pon bom ji ehem pu Jesu Christ le ilitum kadu kawya panta suri ahir jume e papido na nang litum kadu kawya panta arni keme nang litum kadu kawya paning ta ning arong ning ajipen kido kethak longji arni nang papilo nang papemalo nan wishing you all the best to have good day and happy day praise the Lord